roncar. Buenas noches a todos. Buenas noches, abuelo. Buenas noches, abuela. Ay, me encanta que mis papis duerman con nosotros cuando venimos aquí. Oh, sí, es súper. A nosotros también nos gusta, pero ya es hora de dormir, niños. A descansar. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches, mis conejitos. ¿Qué fue eso? ¡Simón! ¿Ah? ¿Qué? Son mami y papi. Están roncando. Hace tanto ruido que parecen unos hipopótamos. Esto es horrible. No puedo dormir. Papi, mami, están roncando. Un momento, Gaspar. Ya sé qué hacer. Ahora verás. ¡Wow! Eres asombroso, Simón. Oh, sí, ya lo sé. Y ahora ya podemos dormir. Ah, Simón, sigo sin poder dormir. Oh, sí, entonces juguemos. Ah, sí, a los superhéroes, Simón, ¿sí? Oh, sí, buena idea. ¡Nueva misión! ¡Mega Asombrosa. transformación! Oh, mira, Capitán Conejo, alguien nos llama. Hola, Super Conejo. Hola, Capitán Conejo. Hola, Bonnie. Necesito su ayuda. Estoy en casa de mi primo, el profesor Lobo, y ronca tan fuerte que no puedo dormir. ¿Pero qué podemos hacer? Y el profesor Lobo nos comerá si nos ve. Oh, no lo hará. Está dormido. No hay peligro. Ayúdenme, por favorcito. Ok, tranquila, lo haremos, Bonnie. ¡Ya vamos! Muchas gracias por venir. Estoy muy cansada. Ay, ya lo verás. Para Super Conejo es muy fácil detener los ronquidos. ¡Oigan, parece un huracán! ¡Nos tragará con esa bocota y esos dientotes! ¡Ah! ¡Wow! ¡Sujétate de mí! Esperaremos a que inhale. ¡Micropistola! ¡Activa el lazo! Eso ya no funciona. No puede oírte. Él ronca muy fuerte. Sí, es cierto, tendríamos que hacer tanto ruido como una manada de hipopótamos. Esperen, tengo otro plan. Cuchi, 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 cuchi. Ay, parece que nada funciona. Es imposible hacer que se detenga. Sus ronquidos son indestructibles. Entonces tendremos que hacer más ruido que el primo Lobo. Ah, sí, ya sé, con una manada de hipopótamos enormes. Sí, pero no los tenemos. ¿Qué tal un silbato? Tal vez eso funcione. Pero tampoco tenemos uno. ¡Claro que sí! ¡El Mega Silbato Cobijita! ¿Qué está pasando acá? ¡Oh, sí! ¡La Ay, gracias. Ahora al fin podré dormir. ¿Qué pasa? ¿Esos dos en mi casa? ¿Quién lo has dicho? No. Dejen paz a mis amigos. ¿Por qué? Tus amigos me despertaron y lo que más odio es que me despierten. Pero ni siquiera estás despierto, todo esto es un sueño. ¿Ah? ¿Qué? ¿Es en serio? ¿Un sueño? Así es, y ahora mismo estás soñando que vuelves a la cama y te duermes. Ah, sí. Es la hora de soñar. Misión de tener los ronquidos ¡Cumplida! Buenas noches, Gaspar. Buenas noches, Simón. El baile
baile del Pompiti Pompiti Pom. ¡Mami! ¡Mami! ¿Nos das una paleta, por favor? ¡Por favorcito! Pronto vamos a comer, así que ya veremos después del almuerzo. Está bien. Oh, no. Yo quiero mi paleta ahora. Oye, ya sé, Gaspard. Si hacemos el baile mágico del Pompiti Pom, convertiremos las flores en paletas. Oye, no digas tonterías, Simón. Bueno, haz lo que tú quieras, Gaspard, pero yo quiero mi paleta ahora. La, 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 la. ¿Así de fácil? ¿De verdad funcionará? ¡Claro que sí! La, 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 la. ¡Hey, Pompiti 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 Pom! ¡La, la, la, la! ¡Hey, Pompiti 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 Pom! ¿Qué están haciendo mis conejitos? Este es el baile para convertir las flores en paletas. Y dime, ¿quién te hizo creer eso? Bueno, Simón me lo dijo. ¡Y tú me creíste! Oh, eso no es gracioso. Bueno, pues su baile del Pompiti Pom me parece súper divertido. Ay, ya no estés enojado, Gaspard. Hagamos algo súper divertido. ¡Juguemos a los superhéroes! ¡Ah, sí! ¡Juguemos a los superhéroes! ¡Mega! ¡Asombrosa transformación! ¡Ay, no! ¡Cuidado! ¡Por allá! ¡Es el profesor Lobo! ¡Ay, no! Hoy no tengo tiempo para atraparlos. ¿No es otra de tus trampas? ¡Ay, ojalá lo fuera! Mi abuelita está enferma. Y estoy recogiendo hojas para hacerle un té de hierbas. Ahora iré por un poquito de miel. Su abuela está enferma. Espera, profesor Lobo. Podemos ayudarte. ¡Uy! Eso es muy amable de su parte. ¿Qué tal si le preparan el té de hierbas mientras yo busco la miel? Sí, está bien. ¡Ay, muchas gracias! ¡Mega duende! Vamos a cuidar muy bien a la abuelita Lobo. Ella me agrada mucho. Sí, porque cuando ella está, el profesor Lobo no nos molesta. ¡Ay! ¡Uy! ¡Ay! Abuelita Lobo. Hola, aquí Super Conejo y Capitán Conejo. ¡Pasen, pasen, queridos conejitos! ¡Aquí estoy! ¡Hola, conejitos lindos! Te prepararemos un té de hierbas. Sí, con eso te sentirás mejor. Quédate con ella, Capitán Conejo. Acércate un poquito más, mi lindo conejito. Pero qué voz tan grave tienes, abuelita. Es porque estoy muy enfermita. Y otra cosa, abuelita Lobo, ¿por qué tienes esas patas tan grandes? Es para ponerme de pie mejor, conejito. ¡Iu, qué asco! Esas patas enormes no huelen bien. ¿Pero qué dices? Mis patas huelen muy bien. Tienes unos dientes enormes y también tienes mal aliento. Ah, sí, pues estos dientes enormes son para masticarte mejor, renacuajo. ¡Ay! Tu té de hierbas está listo. ¡Ay, profesor Lobo! ¡Ja, ja! No soy la abuelita Lobo, todo fue una broma. ¡Ja, ja, ja! No fue gracioso que nos hiciera creer que la abuela estaba enferma. ¡Codijita tóxica! ¡Listo, Lobo! ¡Ja, ja, ja! ¡Sí, esto! ¡Y por fin los atrapé! ¡Sorpresa! ¿A quién tenemos aquí? ¡Ah, abuela! ¡Hola, abuelita! Mi querido lobito. Y también vinieron tus amiguitos. Hagan lo que hagan, no le digan que soy muy malvado, ¿entienden? Sí, vinimos a ayudar a tu querido Lobito con el show que te preparó. Ah, sí, preparé un show. El show del baile Pompiti Pompiti Pom. La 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 la. Hey, Pompiti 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 Pom. La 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 la. Hey, Pompiti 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 Pom. La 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 la. Hey, Pompiti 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 Pom. La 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 la. Hey, Pompiti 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 Pom. ¡Bravo, bravo! ¡Pero qué graciosos son todos! La. Hey. Eso es, canta con nosotros, profesor Lobo. Pompiti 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 Pom. La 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 la. Hey. ¡Ay, muy bien, mis conejitos! Después de comer les daré una paleta a cada uno. El baile del Pompiti Pom sí funciona. ¡Lo vas a romper!
¡Super! Fernie es Simón. ¿Me copias? Aquí es Fernando. Sí. Te copio fuerte y claro, Simón. Walkie-talkies, ¿me prestas uno? ¿Me lo prestas? Sí, bueno, no. Preferiría que no. Lo vas a romper. Vamos, por favor. Son tan asombrosos. ¿Puedo verlo? Está bien si tú quieres. No podemos prestarles mis walkie-talkies porque estamos jugando con ellos. Ah, está bien. Es que no quiero que los rompan. Bien, entonces, ¿listo para la misión? Ah, sí. Juguemos a buscar a tu super robot que se perdió. Acepto la misión. ¡Nueva misión! ¡Super asombrosa transformación! ¡Oh! ¡Ah! ¡Ahí está, Super Fernie! ¡Ajá! ¡Wow! ¡Misión cumplida! ¿Qué? ¿Tan rápido? Hola, ¿cómo estás, Bonnie? ¿Tu primo, el profesor Lobo, él está aquí? No los molestará. Se quedó tomando la siesta. Estábamos jugando a la pelota y corrió tanto que quedó agotado. ¿Puedes jugar con nosotros? ¡Oh, sí! ¡Súper! Ven, vamos a jugar con mi super robot. Super robot, abre. Y... ¿Ah? ¡Es tan genial! Super conejo, música. ¡Tu super robot es increíble, Super Fernie! Sí, bueno, sujétate bien, Bonnie. Aún no has visto nada. Oye, ¿puedo intentarlo? ¡Por favor! No, tal vez más tarde, ¿sí? Ah, está bien. ¿Y a qué quieren jugar ahora? Juguemos con mi hidropistola. Es súper genial. Puede disparar agua, también dispara hielo, incluso dispara una cuerda para atar a los malos. ¡Wow! ¿Me la prestas? ¿Por favor? Sí, claro. Ay, espera, es la alarma. La base secreta está en peligro. Es una misión para los superhéroes. Pero yo también quiero ir con ustedes. También quiero ser una superheroína. Oye, mira, es Megabobot, el robot del profesor Lobo. Cañón de algodón de azúcar. Sí, ¿y el profesor Lobo? El asombroso profesor Lobo está justo aquí. Cayeron en mi trampa, pequeños renacuajos. ¡Ay, no! El primo Lobo logró atraparlos. ¿Por qué siempre tiene que ser tan malvado? Perdí mi hidropistola. ¡Oh! ¡Es mi super robot! ¿Y quién lo está controlando? ¿Crees que sea Bonnie? ¡Megabobot! ¡Deshazte de él! No, Bonnie tomó mi super robot, pero no sabe controlarlo. ¡Oh, viene directo hacia nosotros! Oye, tu superrobot es súper difícil de controlar, Super Fernie. Sí, tal vez, pero nos salvaste. Todavía los estarban, pequeños renacuajos. Oye, ya deja de molestar a mis amigos. ¡Ay! ¡Ay! ¡Wow! ¡Buen tiro, Super Nini! Bueno, la verdad no lo hice a propósito. ¡Qué gracioso! Porque sin hacerlo a propósito lograste salvarnos 2 veces. Pero a mí no me parece gracioso. No me da risa para nada, ¿eh? Vamos, Lily, a jugar. ¡Sí! ¡Ya voy! Oigan, por favor tengan cuidado con mis walkie-talkies. ¡Super escondidas!
¡Te oí! ¡Te encontré, Simón! ¡Gané! ¡Ey, pero Gaspar, eso no es justo! Fue por culpa de la cubeta, se movió. ¿Y qué? Solo es una cubeta. Sí, bueno, pero se estaba moviendo sola, lo juro. Te lo estás inventando, Simón. Solo eres mal perdedor. Es porque soy mejor que tú en las escondidas. Ah, sí, pues definitivamente soy mejor que tú en las super escondidas. Ah, claro que no. En eso también te ganaría. ¡Súper escondidas! ¡Mega! ¡Asombrosa! ¡Transformación! Tú buscarás primero, Capitán Conejo, pero nunca me encontrarás. 1, 2, 3, 4. Hola, ¿cómo 5. estás? ¿A qué están jugando? A las super escondidas, pero... ¡Shh! ¡Oh, increíble! ¿Puedo jugar también? Iré a esconderme, ¿ok? ¡Ahí estás! ¡Te encontré, Super Conejo! ¡Te oí! ¡Te gané otra vez! Ay, no, todo fue culpa de esa niña lobo. ¿Ah? ¿Cuál niña lobo? Ay, no sé quién es, pero quería jugar con nosotros. Ah, otra vez inventando excusas. Soy mejor que tú en las escondidas y se acabó. De todas formas, nunca me crees. No, chicos, no peleen. Fue mi culpa. Lo siento. Ay, no te preocupes, no pasa nada. Yo soy Super Conejo y él es el Capitán Conejo. Somos superhéroes. ¡Wow! ¡Eso es genial! Oh, mi nombre es Bonnie. ¿Puedo jugar a las super escondidas con ustedes? Claro que sí. ¿Ah? ¿Ah? Pero es una niña lobo y me da miedo. No, parece muy linda. Sí, pero igual no la conocemos. Bien, ahora yo los buscaré, ¿sí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Listos o no? ¡Allá voy! ¡Te encontré! ¡Ay, no, es el profesor Lobo! ¡Te encontré! Oye, suéltame, Mega Bobot. ¡Ah! ¡Oye, espera! ¡Ah, sí! Gracias, mi querida primita. Gracias a tu ayuda atrapé al Capitán Conejo y a Super Conejo. Eres lo máximo. Nunca cambias, ¿eh, Bonnie? Lo sabía. Ella es amiga de los malvados. ¡Nos tendiste una trampa! No fue así. Solo quería jugar con ustedes. No tenía idea de que mi primo quería atraparlos. Y ahora, ¡hora de la sopa! Con estos puerros quedará deliciosa. No, Lobito, ya suéltalos. Son mis amigos. ¿Ah? Pero pequeña Bonnie, ¿de qué estás hablando? No puedes ser amiga de unos conejos. Eso no es cierto. Que seamos lobos no nos impide ser tus amigos. Ay, bueno, enójate todo lo que quieras. Eso no me va a quitar Tal el vez apetito. ella no nos tendió una trampa después de todo. ¿Tú crees, Super Conejo? Profesor Lobo, suelta a mis amigos inmediatamente. ¿Ah? ¿Pero quién rayos eres tú? Reconozco esa voz. Es Bonnie. Soy miembro de la pandilla de Super Conejos. Mi nombre es... ¡Super Nini! Y es nuestra super amiga. ¡Oh, no! ¡Fallé! No eres super Nini, eres super torpe. ¡Boomerang! ¡Fallaste! ¡Ah, sí! ¡Pero qué molesto son! ¡Rápido! ¡Tenemos que ayudar a Super Nini! ¡Hidropistola con super lanzador de cuerda! ¡Wow! ¡Eres asombroso, Super Conejo! Sí, pero fue gracias a ti que pudimos escapar. Y ahora eres nuestra super duper amiga. ¡Super duper amigos! ¡Bonnie! ¡Querida prima! ¡Ayúdame! Puede que sea difícil, pero igual quiero mucho a mi primo Lobito. ¡Ya ¡Adiós! voy, primo Lobito! ¡Ah! ¡El arbusto se movió! Ups, parece que hicimos otro super duper amigo. Nadie te podrá reemplazar. ¡Listo! Oye, Gaspar, ¿vienes a jugar fútbol? Bueno, Simón, pero tengo que terminar mi castillo de arena. Bueno, date prisa, te estamos esperando. Sí, ya voy.
Oigan, amigos, ¿yo también puedo jugar? Claro que sí. Puedes tomar el lugar de Gaspar. Estás en mi equipo. ¡A jugar! ¡Eso es gol! Oye, eres muy bueno, ¿eh? Hasta eres mejor que Gaspar. Oh, pero, díganme por qué empezaron a jugar sin mí. Pablo tomó tu lugar porque no venías. Pablo, mi conejito, hora de irnos a casa. Ya voy, mami. Adiós, amigos. Bien, ¿el señor Gaspar quiere jugar ahora? Sí, bueno, no. Me reemplazaron, así que ya no quiero jugar. Seguiré con mi castillo de arena. Ustedes pierden. Anímate, Gaspar. Nos divertiremos mucho. ¿Y si te digo que juguemos un mega partido de superhéroes? Ah, está bien, pero quiero jugar con Simón. ¡Mega Fútbol! ¡Super! ¡Super! ¡Mega! ¡Rosa! ¡Transformación! ¡Que gane el mejor equipo! ¡Oh, sí! ¡Nosotros ganaremos! ¡Y ja! ¡La tengo! ¡Uau! ¡Cuidado! ¡Voy a patear! ¡Ay, no! Tú la sacaste, así que tú la recuperas, Capitán Conejo. Oh, está bien. ¡Ah! ¡Atrapamos al bebecito! No te tengo miedo, profesor Lobo. De todas formas, Super Conejo vendrá a rescatarme. ¡Ah! No tienes nada de qué preocuparte. Ya te encontré un reemplazo. ¿Ah? ¿Qué? Pero... Soy el Capitán Conejo. ¿Ah? ¡Ey! ¡Oigan, déjenme! ¡Ah, por fin! Te tardaste mucho, amigo. Nosotros sacamos. ¡Pásamela! Juntos somos invencibles. ¡Sí! ¡Vamos a jugar! ¡La tengo! ¡Super patada! Misión cumplida. ¡Oh, bien hecho, Capitán Conejo! ¿Me prestas tu herramienta? ¿Mi hidropistola? Terminemos el juego y te la prestaré después. ¡Quiero salir ahora! ¡Perdedor! ¡Harás que nos descubran! ¡Guau! ¡Gol! ¡Estás jugando increíble, Capitán Conejo! Juntos somos invencibles. ¡Sí! Oh, ya no quiero jugar más. ¿Me prestas tu herramienta? Toma, te presto mi hidropistola. ¿Me prestas tu herramienta? Sí, claro, pero ¿para qué la quieres? Misión cumplida. Misión cumplida. Misión cumplida. ¿Qué tal, perdedores? ¡Profesor Lobo! ¡Ja! Ya no podrán hacerme nada sin sus herramientas. ¿Qué? Vaya que los engañé con mi Capitán Conejo Robot. Parece que es más real que el de verdad. ¿Ah? ¿Dónde está el Capitán Conejo real? ¡Me capturaron! ¡Auxilio! Descuida, perdedor. A ti también te voy a comer. Así no podré salir. Solo hay una solución. ¡Mega cobijita tóxica! Oye, cabeza de chorlito, ¡suéltalos ya! Soy el Capitán Conejo. ¡Claro que no! ¡Yo soy el Capitán Conejo! ¡Mega cobijita explosiva! ¡Me dolió! Eso te enseña a no tomar mi lugar. Nadie puede reemplazarme. Así es, eso es misión imposible. Simón, Gaspar, es hora de la merienda. Si quieres, Simón, puedo reemplazarte y comer tu merienda. ¡Claro que no! ¡Eso es imposible! El consejo de la abuelita Lobo. ¡Vamos, Gaspar! ¡Vamos a jugar en el jardín! Un momento, conejitos. Si van a salir, deben ponerse sus gorritos. ¡Ay, no, abuela! ¡Esos gorritos dan comezón! Además, siempre nos da calor cuando lo usamos. No. Tienen que ponérselos. Si no, podrían resfriarse y enfermarse. No. Yo jamás me resfrío y tampoco me enfermo. Pero yo no quiero ponerme el gorro. Vamos, Gaspar, juguemos a otra cosa.
Espera, Simón. ¿Qué vamos a jugar? Oye, ¿y si jugamos a los superhéroes? Ah, sí, buena idea. ¡Nueva misión! ¡Mega! ¡Asombrosa! ¡Oye, mira eso! ¡Auxilio! ¡Alguien está en peligro, Capitán Conejo! ¡Tenemos que salvarlo! ¡Auxilio! ¡Ayúdenme! ¿Ya viste? Es la abuelita del profesor Lobo. Oh, gracias, queridos conejitos. De nada, abuelita Lobo. Siempre estaremos para salvarte. Ja, ja. Veamos si estos pequeñines cayeron en mi trampa. ¿Abuela? ¿Pero qué haces aquí? Oh, mi querido lobito. Iba de camino al mercado y ¿sabes lo que me pasó? Me caí en este agujero. Pero ¿quién podría haber cavado un agujero tan grande como este? Bueno, fue. Siempre hace lo mismo. No tenemos la más mínima idea de quién podría estar cavando agujeros por ahí, pero qué cosa más rara. Ay, querido lobito, ¿saliste sin tu capucha? Ah, bueno, lo que pasa es que... Te vas a resfriar como la última vez y se te llenará todo el hocico de mocos. Sí. Bueno, es que perdí mi capucha. Uy, pues estás de suerte. Te tejí una nueva. Acércate, cariño, ven, déjame ponértela. ¡Ay, no, abuela, no la necesito! ¡Yo nunca tengo frío! Ponte la capucha, ponte la capucha, póntela ya, póntela ¡Ay, no, ya. abuela, no veo nada! Ven para acá, quédate quieto, ya deja de moverte. A ver. ¡No es gracioso! Bueno, me voy al mercado. Diviértanse, pequeños. ¡Nos vemos, abuelita! Adiós, abuelita Lobo. ¡Ay, esta cosa pica! ¡Odio las capuchas! ¡Ah, dale! Wow, pero tu abuela dijo que tenías que usar tu capucha. ¡Ya sé! Pero prefiero atraparlos a ustedes, ¡Pistola Lobo! ¡Hidropistola! ¡Qué mala puntería, conejitos! ¡Te lo ganaste! ¡Ay, tengo mucho frío! ¿Te das cuenta? Tu abuela tenía razón. Debiste ponerte la capucha. Sí, pesqué un resfriado y tengo el hocico lleno de mocos. Ay, ¿te ayudamos a buscar tu capucha? ¡Ay, sí, por favor! De acuerdo. Misión, encontremos la capucha. ¡Ay, mira! ¡Es un oso topo! ¡Ay! ¡Se robó mi capucha! ¡Es un sucio ladrón! ¿Qué? ¡Cobijita A dormir, pequeño topo. ¡Ya la tengo! ¿Ya te sientes mejor, profesor Lobo? Sí, ya me siento mucho mejor. ¡Misión cumplida! No olviden sus gorros. Claro que no, abuela. No queremos un resfriado. El mejor de los regalos. No puedo hacerlo. Ay, mi collage quedó horrible. No, tu collage quedó increíble, Fernando. Mira, puedes poner una calcomanía aquí y otra aquí, así, y un arco iris. Y listo, tienes un mega cohete. Gracias, Simón.
¡Sí! ¿Y entonces qué vamos a jugar, Simón? ¿Y si jugamos a los superhéroes? ¡Oh, sí! ¡Buena idea! ¡Nueva misión! ¡Super! ¡Asombrosa transformación! Oye, ¿qué son esas flechas? Oye, ¿y qué hace esta cruz aquí? ¡Ajá! ¡Los atrapé, renacuajos! ¡Oh, no! ¡Es el malvado profesor Lobo! A partir de ahora van a ayudarme. Ay, hoy es el cumpleaños de mi abuelita. Quiero hornearle un pastel, pero no sé cómo hacerlo, la verdad. ¡Guau! ¿El cumpleaños de la abuelita Lobo? Tu abuelita es muy linda. La queremos. No es malvada como tú, profesor Lobo. Ay, por favorcito, sí, necesito su ayuda. Muy bien, pero lo haremos por la abuelita Lobo, no por ti. Gracias, gracias. ¿Y qué vamos a preparar? Para la abuelita Lobo, un super duper pastel de chocolate. Oh, sí, es una gran idea. Bien, para un delicioso pastel necesitaremos ¡Oh, huevos. sí, tengo huevos! Oye, pero sin las cáscaras. Y mantequilla. ¡Ajá! ¡Todo listo! Y azúcar. ¡Y azúcar! Y harina. Y el ingrediente más importante, chocolate. ¡Ay, se me terminó! ¡Pero tengo puerros! ¿Qué? Oye, no seas tonto. Un pastel de chocolate jamás lleva puerros. ¡Claro que sí! ¡Eso es lo que le da todo el sabor! ¡Devuélvemelo! ¡Ay! ¡Dame mi puerro! ¡Tenemos que agregárselo a la sopa, que no entiendes! Oigan, deténganse. Usaremos algo más como... ¡Oh, ya sé, profesor Lobo! ¿Qué tal caramelo? ¿Tienes caramelo? ¡Ah, sí! ¡Aquí lo tengo! Además, a mi abuela le encanta el caramelo. Aunque no es tan rico como el puerro, ¿eh? ¡Guácala! ¡Ajá! Ya tengo el pastel, los adornos. Solo me hace falta un regalo. ¡Mega Mimi! Pero este dibujo está horrible. ¡Ay, Mega Mimi! No me gustó nada. Oye, eso no fue amable. Si no te gusta, ¿por qué no lo haces tú mismo? Sí, así es. Y si Megamimi lo dibujó, es su regalo, no tuyo. ¿En serio eso piensan? Claro, si quieres darle un regalo, tú tienes que dibujarlo. ¡Ay, Mega Bobot, ven para acá! ¡Date la vuelta! ¡Ay, sí, ya! ¡Ay, no! ¡Esto quedó súper peor! ¡Ustedes harán el dibujo! ¡No! Mi querido Lobito, es tu abuela. ¡Ay, no! ¡La abuela ya llegó! ¿Qué voy a hacer ahora? Dale tu dibujo, yo sé que le encantará. ¡Ay, no le va a gustar! ¡Quedó horrible! Claro que no, a ella le encantará tu dibujo porque lo hiciste tú. Así es, eso es lo importante. Más vale que tengan razón, renacuajos. Y hagan lo que hagan, no le digan que soy súper malvado. Sí, no le agradan los malvados. Muy bien, pero solo porque es su cumpleaños. Hola, querido Lobito. Abuelita, esto es para ti. ¡Wow! Es un dibujo maravilloso, mi querido Lobito. ¡Ay, gracias, abuelita! Misión cumpleaños de la abuela cumplida. Fernando, ¿te ayudo a terminar tu collage? Ah, no hace falta, lo voy a terminar yo solito. Quedará súper. Las flores esponjosas del profesor Lobo. ¿Estás bien, Gaspar? Sí, estoy bien. ¡Oh, no! ¡Mira! ¡Nuestra cometa! Simón, ¿necesitan mi ayuda para bajarla? Ay, no necesitamos tu ayuda, mami.
¿Todo bien, conejitos? ¿Seguro que no quieren mi ayuda? No, mami, estamos bien. ¡Achú! Oye, Simón, ¿qué está pasando? ¿Podemos decir que es por culpa de... ¿Ah? ¿Por culpa de quién? Por culpa de un malvado que nos hace estornudar. ¡Achú! ¡Oh, sí! ¡Achú! ¡Nueva misión! ¡Mega ¡Asombrosa! ¡Achú! ¡Transportación! ¡Ay, no! ¡Achú! Mira, hay semillas volando por todas partes. Oye, esa, ¡achú! Tal vez eso nos hace estornudar. Tenemos que averiguar de dónde vienen. ¡Mega nave espacial! ¡Achú! ¡Estoy perdiendo el control! ¡Nos vamos a estrellar contra ese árbol! ¡Mega cobijita paracaídas! ¡Mira! ¡Achú! Todo es por esa máquina que sopla aire. ¡Oh, es el profesor Lobo otra vez! ¡Detente ahora mismo! Muy pronto los voy a hacer estornudar tanto que no podrán escapar de mí. ¡Ey! ¡Vuelven aquí, conejitos tontos! ¡Regresen! ¿Qué está pasando por aquí? Lo siento, señor Nube. ¡Achú! Oh, ¿y a ustedes qué les pasa? Están estornudando demasiado. Todo es culpa del profesor Lobo. Él ¡achú! Nos ataca con su máquina de estornudos. Ah, qué malvado. Ah, ¿necesitan mi ayuda para detenerlo? No. Muchas gracias, pero no necesitamos ayuda porque somos superhéroes. ¡Hidropistola! ¡Activa el soplador! ¡Sujétate, capitán! ¡Achú! ¡Ay, a dónde se habrán ido esos conejitos tontos! ¡Ajá! ¡Ahí están! ¡Mega cobijita explosiva! ¿Todo bien, niños? ¿Necesitan ayuda? No. Todo está... ¡Achú! Bien. ¡Achú! ¡Ay! ¡Pistola Lobo! ¡Ay, no! ¡Detesto la lluvia! ¡Ya estoy todo mojado! Claro, la lluvia moja. ¡Qué observación tan boba! Oigan, ya no estamos estornudando. ¡Pues acabó la diversión! ¡Ahora voy a... ¡Achú! Pero... ¡Achú! ¿Por qué estornudo? ¡Achú! ¡Achú! Pero... ¡achú! ¡Ay, no! ¡Ya empezó otra vez! ¡Achú! Fue gracias al agua de mi hidropistola. Por eso dejamos de estornudar. ¡Ay, no! ¡Necesitamos mucha más agua! ¡Achú! ¡Hey! Por favor, señor Nube. ¡Achú! ¿Nos ayuda? Claro que sí. Solo díganme qué es lo que debo hacer. ¡Achú! Necesitamos mucha super duper yuca. Ah, por supuesto. Enseguida la tendrán. ¡Ay, otra vez está lloviendo! ¡Ay, yo odio mojarme! ¡Gracias, señor Nube! ¡Misión cumplida! ¡Mami! Oye, mami, ¿puedes ayudarnos? Vamos adentro, rápido. Les prepararé un buen baño caliente. Yo preferiría un chocolate caliente. ¡Oh, sí! ¡Chocolate caliente! No le tememos a la oscuridad. Simón, Gaspar, prepárense. Estamos a punto de entrar en un túnel. ¿Asustado? ¡Ya no! ¿Asustado? ¡Ya no! ¡Ya no! ¡Asustado! ¡Ya no! ¡Asustado! ¿Eh? ¡Ay, no! ¡Estamos atrapados! Ay, tranquilo, cariño.
Solo fue un corte de luz. Hola, señora. Hola, niños. No se preocupen, muy pronto seguiremos nuestro camino. ¿Cree que estaremos a oscuras mucho tiempo? Oye, Gaspar, No, parece una misión encenderemos para el la generador pandilla y la de energía superconejos. debería volver pronto. ¿Una misión? Claro, imaginemos que un malvado cortó la electricidad. ¡Oh, sí! ¡Nueva misión! Así, Mega. ¡Prosa transformación! Bien, encontremos al malvado que cortó la luz. Bueno, no está aquí. Vamos, busquemos en el patio de la nave. Ay, no, el elevador no funciona. Tranquilo, yo conozco otro camino. ¡Oh, espérame, superconejo! ¡Wow! ¡Eso fue increíble, superconejo! ¡Auch! ¡Me pisas las orejas, Capitán Conejo! ¡Muévete! Oye, espérame, superconejo. ¿Dónde está el malvado? ¡Sorpresa! ¡Aquí estoy, super perdedores! Los pequeñitos están asustados. ¡Ajá! ¡Tú cortaste la energía, profesor Lobo! ¡Claro que fui yo! ¡Y los voy a atrapar, pequeños conejitos! ¡Hidropistola! ¡Fallaste! ¡Fallaste otra vez! ¡Y sigues fallando! ¡Ay, no! ¡Ay, está muy oscuro aquí! Y yo le temo mucho a la oscuridad. ¡Mam! Oh, parece que el lobote malo le teme a la oscuridad. ¡Enciendan las luces! ¡Enciendan las luces! ¡Por favor! ¡Por favorcito! Pero el que las apagó fuiste tú. Ahora enciéndelas de nuevo. ¡Pero no puedo hacerlo solo! ¡Tengo mucho miedo! Ay, ¿no vas a llorar, o sí? Muy bien, yo encenderé las luces. No tengas miedo, profesor Lobo. La luz volverá pronto. Además, estamos aquí contigo. ¿Quieres un abrazo, profesor Lobo? Sí. ¡Me encantaría! ¿Te sientes mejor? Un poquito. Bien, ya estamos aquí. ¿Listos? ¿Sí? ¡Ay, pero por qué todo sigue tan oscuro! Tranquilo, cabeza de chorlito. Hay que encender la luz en la sala de control. Podemos llegar usando ese tubo. ¡No quiero subir primero! ¡Tengo mucho miedo! Ah, no da miedo. Pero tranquilo, yo iré primero. Sí. ¿Me ayudas, por favor? ¡Ah! Sí, claro. ¡Ay! ¡No me dejen aquí solo! ¡Ay, no! ¡Me quedé atorado! ¡Ay, no! ¡Deténgase, por favor! ¡Ay! Yo sé cómo sacarte de ahí con mi hidrocuerda. Pero aún tengo miedo. Todo sigue oscuro. Oye, tranquilízate. ¿En serio sigues asustado? Así es, mira, ni siquiera el Capitán Conejo tiene miedo. Bueno, claro. El Capitán Conejo no le teme a nada. ¡Ahora sí! Ahora sí yo no tengo miedo. Y ahora los voy a atrapar con mi pistola, lobo. ¡Ay, no! ¡Tengo miedo! ¡Ay, no! ¡Otra vez me quedé atorado! ¡Ay! Eso te enseñará que no debes atraparnos. Misión encender las luces cumplida. Ay, por fin salimos del túnel. ¿Ya están más tranquilos, niños? Ah, sí. Además, no le tememos a la oscuridad, ¿verdad? Sí, no como el lobote malo. Gaspar del malhumorado. Mami, despierten, vamos, es hora de desayunar, muero de hambre. Buenos días, mi querido Simón. Muy bien, ¿vamos a desayunar? ¡Sí! Buenos días, Gaspar. Qué bueno que ya estás despierto. No. Sí estás despierto. Vamos a jugar antes de desayunar. No.
A ver, ¿qué te sucede, mi pequeño conejito? Ay, no, va a estar todo el día súper malhumorado otra vez. No es cierto, no soy un súper malhumorado. Ay, es porque su amigo Pablo está enfermo. Gaspard iba a ir hoy a jugar con él a su casa. No te preocupes, ¿jugamos algunos superjuegos juntos? No, yo quería jugar con Pablo. No, ¿Ah? no quiero mi biberón. ¿No quieres tu vaso entrenador? ¿Prefieres unas tostadas? No, ¿Cereal? no, ¿Una galleta de chocolate? no, Entonces, ¿chocolate caliente? Ay, Gaspard, no vas a arruinarte el día entero porque no puedes ir a casa de Pablo, ¿sí? Podrás ir a verlo cuando se mejore. Sí, es verdad. No estés malhumorado, Gaspard. no les doy, es que no tengo hambre, es todo. En ese caso, si no quieres comer nada, puedes irte a jugar. ¡Ah, sí! ¡Vamos a jugar! Bueno, ¿quieres que juguemos con los autos? No, ¿Con las cometas? no, Ay, hoy no eres muy divertido. Oh, oye, ya sé. ¿Y si jugamos a los superhéroes? Misión animar al malhumorado. no quiero jugar ese juego. ¡Anímate! ¡Será increíble! No, está bien. ¡Nueva misión! Mega ¡Asombrosa transformación! Oye, Gaspard, si te presto mi hidropistola, ¿te animarás? No, ¿O mi mega boomerang? ¡Ja! no. Ay. Oh, oye, Jesse, tú nunca puedes resistirte a mi cara súper graciosa. ¡Orejas de helicóptero! ¡Wow! ¡Tarán! No, eso no es gracioso. Ay, ¿qué tal un viaje en nuestra mega nave espacial? Vamos, haremos algunas piruetas, te encantarán. Sí, bueno, no creo que me guste. Ay, ya lo verás, te vas a divertir mucho. ¡A volar! ¡Woohoo! Bien, modo piruetas supersónicas. ¡Woohoo! ¡Wow! Y ahora unas volteretas. ¡Wow! ¡Ay, fue súper divertido! No, no lo fue. No me reí ni una sola vez. Y además, ahora tengo náuseas. ¡Ay, no! ¡Es el malvado profesor Lobo! ¡Ja, ja! ¡No van a escapar de mí! No, déjanos. Hoy no quiero jugar contigo. ¿Ah? ¿Qué? ¡Yo no estoy jugando! Ah, si hoy no estás feliz, a mí me da igual. ¡Ja, ja, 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 ja! ¿Profesor Lobo? Ay, ¿está bien, profesor Lobo? ¿Pero qué pasó? Deberías verte la cara. ¡Es súper gracioso! Sí, pues mi pistola lobo hará que dejen de reírse. Pareces un cabeza de ¡Ay! chorlito. ¡Renacuajos fastidiosos! ¡Ay! Oye, Capitán Conejo, ya no estás malhumorado. Y hoy fue súper, súper divertido. Misión animar al malhumorado cumplida. Hola, pequeño conejito. Parece que ya no estás malhumorado. Más